Bo khe chini takhu keha se, Ismail Joy Reang hing ou, Khasnam para ni. Lai thanngnai mas kebama ni kau se bo khe. Aboro wo bung nouh tang ye tei bumo zaga wo tini stud ong ye bung krai ye thanngmo ni ching khe, tini aron zaga, aro aron pai khe Anando Bazar hospital wo phai ha, aro hospital refer yagphi khe Kanchanpur hospital wo, aro thanngphi ha. Aron phe refer yagphi ha, Dharmanagar refer yagphi ha. Dharmanagar pho mai ya hing hing yagphi ye Silchar wo yagphi ha private wo. Aro wo thanng ye tini nai yag ye, bini town jora wo rangkhau poicha 6 lakh bai ha hing ye chung brang ni khudi khe khna ou. Tini chini takhu Ismail Joy Reang ni bini nouhkhong wo ha nouh rao pho kroi kha, bung phapai ja ha. Hing khe jang bini mpha Khedasora, ajang pho ha rao phapai ha. Hing khe bini mta se mphaiyong song pho ha nouh rao phalaipai ja ha, tini rangkhau poicha kroi kha. Silchar ni phai ye ma se khaukchuima khe ye ong tong mi, taoh khe operation le khe pai ha. Khe abo ni khuiphi ye taoh khe bini khuri hi ma hing ye sakhlai khnari ha. Takhumkhu joto hanao phaiyong rao maya ong ja nang khe, ang le aro ni tuikhouh, aro hospital ni tuikhouh ye lamai ya, rangkhau poicha ha, ta aro pho 1 lakh tui bill ong thanng ha. Ong tongmo ni baoh ye, ano rangkhau poicha, je yak chih ja modi khe rija di hing ye, chini takhu joto rao no, mma mpha takhumkhu rao no joto no bung nangkhri ja di hing ye bung sa ye khnari ha. Screen wo chung ri ri nai, bini chung ri ri nai khe kha kho no joto nangkhri ni mchumai, rinchunai bai le rimai khe nangkhri laimai khe hama no hing ye joto no ma siru. Are bai bini khuri hi ma hing ye kau sa nang khna ye nailai di. Joto no khlum ha. Ro social media mo ang ma phaimo le, aini bsai pressure stroke ong ye nouh tang thing yo kraikhlai phai mi. Kraikhlai phai khe Anando Hospital wo tuinang ha. Anando Hospital ching yo refer ri ha. Kanchanpur, Dharmanagar, Silchar, Silchar private wo khe kathaoh ha. Aro khe operation khe ha. Operation khe khe chung khoros baimo khe 6 lakh ha nouh pho no kchau ha. Aro bini bkhrouh ni mkreing lakhouh ye mbara wo da tei mi, abo no khe uchih ha lakhouh ye ta ongkhrouh wo da phi ha. Chung tongmo para khe Khasnam para, tongmo being khe Groinang Hakhou. Aini bsai ni mmung khe Ismail Reang, aini mmung khe Lalni Thang ye, aini bsa khe Mkhuthal ka ou. Taoh wo khe uchih abo mkreing lakhouh ye damo hospital ni baihkhouh phainaima khe mthi rao painaima rang khoros kaya kroi baoh ye aini achaimo jati bungso takhumkhu hanao phaiyong no uaingsouhma nangkhruhma saingja ou, khlum ha. Chung no call ma khemo le, tma bo ye call ma khe phi mi abo ni tui sa sa khnari khe di. Nang no call ma khemo le, matang khe bipodo mai yagmo mi, skang bo suh hu. Bsai ni mmung le tma mmung? Ismail. Ismail Reang? Hing khe bini para khe? Kheda, bung khe Kheda, Khedasora. Khedasora. Acha, hing khe nini para khe? Aini para khe Rokhasnam. Nini le abo rugi klái na le tma klái phi? Bsai na, aini bsai. Nini bsai. Rugi kláimo le tma, rugi klái mi na brekhe mi abo tuisa? Bung khe pressure se 240 ka thanng mi bini khe. Abo khe aro Situ Bandarima tola. Aro wo bo Rajkumar phasong ni nouh tang thing yo, nouhkhong kahla thing yo, stup ong ye kraikhlai tha na. Kraikhlai thanngmo ni ching yo si pho si phai ya. Hing khe yakoung yak pho no bsaoh kphah ha le boi ya, kau pho no samai ya. Abo khe ye aro ni ching yo Anando tuinang ha, Anando ni ching yo. Kanchanpur, Kanchanpur ni ching yo Dharmanagar, Dharmanagar ni ching yo Silchar, abo Medical College hingmo. Abo ro ni ching yo taoh khe Silchar private wo tuinang ma tong mi. Bsa bale hala tuinangmo le? Ko January 25 tarik ni ching yo tuinangmo, taoh wo bo June souhphai ha na. Taoh wo khe waitham ma se klái tong ha bung no hospital tuinangmo. Abo ong khe rang pho no bo suh ha nouh pho no lo kchaupai ha, lakai phansai pho no la ye no khuising ha pho ka yang thing yo. Nang bo sasu uaingsouhma nangkhruhmaimo mai ni bai no hing ye call ma khe na. Mane, je nai tongnai takhu mkhu rao no rangkhau poicha dei khe bo sa sini nang de nangsi jamai no hing ye, hing jam de. Are hing call khe jam no ha ata. Acha, hing khe kau khe, aro kláimo le mas keksi rao klái hala aro taoh Silchar wo tongmo le. January 25 tarik hing khe. Taoh wo tini bsa tarik ong thanng nai June. Jepho nokha tal broi tal ba ma no rom tei nai ha. O, hing khe aro le operation rao le, operation rao khe ha de, ma khe, ma mni le ham ha de taoh wo le? Operation le khe paimo se, abo khe paimo bini khrouh ni kring no khe bara da tei mi ska. Hing khe abo ma uchih ha lakhouh ye khrouh wo da phi mi, damo se taoh wo khe rang kalai yang thanng mi. Aro hospital ching yo tuikhouh tuibi ya naima rang ka ya ba ye ma sa him na nang no. O, nono le tma mmung ha phi? Lalni thanng ye ang khe. Acha, hing khe mas ketham kebroi ong thanngmo bo ye aro Silchar wo rangkhau poicha kaja ya bo ye sasini nai tongnai takhu mkhu rao no. Mane, sasini yakchihmo dei khe ye ri de ri jamai no. Hing ye saingjani hing jami nung khe ne? Abo hing ye call khe jam no ha. Acha, hing khe ro Dharmanagar pho refer ne? Poila khe Anandon ching yo refer ne? Anandon ching yo refer khe no pa. Kanchanpur, Dharmanagar. Hing khe Silchar, Silchar private. Aro khe kathaohlai ha na. Hing khe taoh khe aro le operation le khe pai hing khe aro khe rangkhau poicha, aro le, emni le, aro le rangkhau poicha bill rao le bsa kaphi hala abo din ma rao le? Abo le ajang aini mphaih song no sung hing ya khe samai yang pho. Nouh wo ong tong mi. Brang khe hospital ong tong ba. Suti pho mai ya kho ne? Suti mai ya kho ong tong mi. Sombar ching yo thanng na brao. Mta song khe? Abo aini bra ni mphaiyong song ha na, aini mta pho tong ou, aro aini mphaiyong ni mta. Brang khutham ha na aro tongnai khe. Bsai khe pressure stroke ong ye nougkha ta broi ka tongphai ja ha. Rangkhau poicha ka ya ba ye je hai nai tongnai takhu mkhu rao no je yakchuhmaimo sing ri de rimai no hing ye ma sajam se. Khe bsai ni mmung le tma mmung hing yo? Ismail Reang. Ismail Reang ne? Khe nini khe? Aini khe Lalni Thangi. Para mmung khe bo, aini bsai para mmung khe Khedaksora. Aini taoh ang tongmo khe bo Khasnam para.